Oke teman-teman, kita sekarang lagi di Rawabudug ini teman-teman, Rawabudug. Ini ada teman kita ini, Bang Ojeng alias Bang Bram. Nah, kita lagi ngapain, Bang, tadi, Bang? Kita lagi mantau. Ini kondisinya rawanya gimana, Bang? Ini banyak ikannya nggak? Ikan banyak, Terus, ulah-ulah banyak. Terus. Ini lagi acara apa nih, Bang? Ini sore-sore kayak gini nih? Kita ngumpul-ngumpul. Santai-santai. Santai-santai ya. Lelo ya. Nganu kabar kabar janda gimana, Bang? Kamu janda baik-baik aja. Tadi pakai kecil. Gimana? Ini kita sekarang lagi ada di kampung apa, Bang? Ini kita Di kampung Pedurian dan Rawabudug. Rawabudug ini nih teman-teman nih, ini Rawabudug nih. Ini salah satu. Ini siapa nih, Bang? Ini siapa nih, Bang? Bisa dikenalin, Bang, teman-temannya, Bang? Itu Patile. Terus ini yang kuning, yang kuning. Yang kuning itu pala gede. Tawa semua. Ini yang terus ini. Iya. Ini kalau kita ke sono kemana, Bang, arahnya, Bang? Ono, ono, ngerti boeng, ngerti boeng. Mar Boeng. Boeng. Berarti ini jatuhnya kita lagi ada di Rawabudug ya, Bang, ya? Nah, kita lagi di Rawabudug ini sama anak-anak Rawabudug ya, Bang, ya? Iya. Kita ke sono, Bang, kita ke sono. Kita ke sono. Ini Bang, Bang, motor saya, Bang, bawain, Bang. Motor, bawa motor. Ayo. Itu belum motornya nih. Kita mau viral itu nih. Cek boy, iya kan di YouTube. Nah, Ini rawanya lagi kering apa lagi gimana, Bang? Wah, ini kok ikutan bingung. Nih teman-teman ini. Nih kampung Pedurenan, ini Rawabudug nih teman-teman. Ini ada sahabat saya ini, Bang Tile sama Bang Bram alias Bang Ojeng yang punya kawasan Rawabudug. Nih. Lagi musim apa, Bang, kang ini kita nih, Bang? Wah, musim paceklik. Musim gudig. Gudeg urap. Musim jandon. Jantan. Ini rawanya kering ini, Patilen rawanya kering lah ya. Makan banyak ikan ya. Coba Jeng, sono Jeng, Jeng, sono Jeng, coba sono Jeng. Sono le. Kemarin bukan sempat banjir nih, Bang, sini, Bang. Ikannya sempat banyak ikan ya. Ini biasanya di rawa ini ikannya apa aja, Bang, biasanya, Bang? Betik, terus sepat, Jair, jair, nila, gabus, terus bandeng. Banyak. Berarti ini Kang lagi kondisinya lagi kering emang rawa ya, Bang, ya? Kering, kering, kering. Oh, itu bekasnya itu batasnya itu bekas batas banjir itu, Bang, itu ya, komplek ya. Banjir ono batasnya. Emang dulunya rawanya segini apa luas dulunya, Bang? Oh, dulu luas. Luas. Terus kenapa bisa cuma segini, Bang, ini? Nah, jadi kompleks. Oh, jadi komplek. Ini salah satu Bang Ojeng ini salah satu penghuni Rawabudug. Ini teman saya masih kecil nih teman-teman. Ini sahabat saya masih kecil. Emang dia orangnya begini-gini aja, nggak berubah-berubah kayak ubi. Ada Patile, ada juga banyak anak-anak no, bocah-bocah lagi pada main bola no. No. Sini, sini. No, ono ada orang gila. Ada orang gila, setengah benar. Le, kemarin di sini termasuknya banyak ikannya Le ya. Banyak. Ya berarti kemarin sempat banjir penuh ya. Itu berarti itu batas itu ya. Tuh nih teman-teman, ini kemarin sempat banjir penuh ya teman-teman. Itu bekas batas airnya teman-teman. Nah sekarang rawanya airnya kering nih. Mon ikannya kemarin sempat diubek. Mas sempat diubek ya, Bang, ya? Kaling. Habis satu ya. Habis pindahin. Yangnya kidola. Ini teman dia ini Bang Ojeng termasuknya rawa ini dari tahun berapa Bang ini ada di sini rawa ini terbentuknya? Kurang tahu kita ada. Kurang tahu. Pokoknya dari zaman nenek buyut ya. Agak gitu sih. Iya. Berarti kalau suasana sore hari kalau misalnya di Rawabudug ini begini ya? Ini temen gua. Iko bicara Iko. Ya, kita bisa samperin teman-temannya Bang. Ya sambil kita kongko. Ini kita lagi ngobrol nih teman-teman di Rawabudug ini sekitar jam 4:30-an nih. Suasananya adem, angin-angin. Tuh. Ini ada bocil-bocil lagi main bola nih. Rame teman-teman kalau di sini kalau sore nih. Banyak bocah kecil pada main bola nih. Ini siapa Le? Kenal-kenalan Le, teman-teman Le. Andri no. Nih Andri. Iko no. Nah Iko ini siapa nih? Nih. Iko Bang. Oh, ini Bang Iko nih. Iya. Berarti ini kondisinya kalau hari Minggu, kalau sore begini Bang ya, rame ya? Sore aja rame aja sepi gitu. Tergantung musim ya. Tergantung musim memang ya. Komplak. Ini kalau sore teman-teman rame nih teman-teman. Tuh banyak bocah-bocah tuh, bocil-bocil lagi pada main bola, main mobil-mobilan. Dan termasuknya abang-abang yang belum pada kawin. Ini buat teman-teman mungkin yang perlu jodoh atau perlu pasangan ya. Di sini kebetulan banyak nih. Pasal ke Bang Uceng pencinta janda juga Bang ya? Hampir. Karena ini ngajarin bapak ini. Bocil-bocil. Kalau aja pakai ini deh. Bocil-bocil ini ada lagi ngumpul-ngumpul ini. Tuh. Nih, udah nih. Nah, teman-teman. Ini namanya Rawabudug. Ini namanya Rawabudug teman-teman. Dulunya ini rawa ini luas teman-teman. Karena itu ada apa perumahan ya, pembangunan perumahan. Ini tinggal cuman ya kurang lebih ya berapa meter nih. Tapi ini kalau pas musim hujan banjir teman-teman. Ikannya banyak. Nih kalau sore teman-teman ramai di sini teman. Aduh, tuh. Oh, ada bocah tuh main bola tuh. Oh. Ini pokoknya kalau buat tongkrongan di sini enak teman-teman. Walaupun masih tempatnya di tengah-tengah kota Bekasi, tapi di sini masih ada tanah kosong. Nah yang Bang Tila coba dikenalin Bang, ini punya kawasan Rawabudug gimana Bang? Ini Mas Bram. Ini Mas Bram nih. Hitam, baju merah. Nah, teman-teman. Wah, ini ada Bang Junet. Gimana Bang kabarnya Bang? Alhamdulillah, salaman dulu kita. Udah ngopi dah? Nih masuknya nih sahabat Saya juga nih Bang Junet nih. Udah ngopi Bang? Sama apa? Ngopinya? Kue. Woi, sama kue. Enggak main bola Bang, main bola ya. Yuk. Nih. Bang Junet ini termasuknya orang yang paling aktif di sini Bang ya. Main bola ya kan? Nih tuh. Yuk main bola ya Bang yuk. Tuh udah pada ngumpul tuh. Hah? Ini ramai tuh teman-teman, udah pada persiapan kita mau main bola. Nih. Ayo. Nah, kita mau main bola dulu teman-teman. Ini kalau sore seperti ini, jadi ya teman-teman di sini biasanya kegiatannya main bola, nongkrong, teman-teman, tempatnya adem nih. Apalagi nih cuacanya angin-angin mendung gitu teman-teman. Oke teman-teman, nanti kita lanjut lagi videonya buat teman-teman. Terima kasih yang sudah mengikuti video di sore pagi, di sore hari ini. Kita lanjut lagi teman-teman.